Ya, Asat, ne qılıp atırsań? Ájiniyaz aǵa, men TikTok degen zat túsirip atırman, házir xit bolıp atır ǵo. Ya, bul TikTok degen bar ma, waqtınshalıq xit. Naǵız xit degen mine bizlerde bolǵan. Ya, ǵo. Чёрные глаза.